Morning teenager. Nde nkhani yathu ya lero ikutitengera ku Kenya. Ndi nkhani yomwe ikupanga trend kwambiri ku Kenya masiku amenewo. Nde inu tagwirani chakumwa tenticheze. Mtsikana uyu dzina lake ndi Mary Claire. Mary Claire ali ndi zaka 24 ndipo ndi mwana wa abusa Seventh Day Adventist ku Kenya. Mary Claire ali mukwaya yodziwika bwino ku Kenyako yotchedwa Redemption Ministers. Ndi kwaya yonena kuti yodziwika yoti zimayenda ndithu koma ya Seventh Day Adventist. Nde Mary Claire wapanga kumene graduate university zinzoti zikuyenda zabwinobwino. Pa 22 March Mary Claire anatuluka kaya mapita kuti panangotulukira munthu anamuthira acid nkhope. Eti anthu hii kuno nangapa cha acid anapseratu nkhope izo sakhala bwino chani koma anthu anakwanitsa kumugwira munthu uja. Nde fachoti tinali gulu lambiri anamba kummenya munthu uja, kummenya ngumufunsa kuti wamuthirira nji acid mzimayi. Nde anaulula kuti sine chabwino ndamuthira ndine koma ndachita kutumidwa, analipiridwa. Munthu amene yuyu anathira Mary Claire acid dzina lake anali Lucas Ocheng. Lucas uja ananena kuti amene anandituma ndi Elvis Opio. Anthu Elvis Opio nkhani kutembenuka, nkhani inapita ku polisi msangasanga komanso ena anampulumutsa Lucas uja chifukwa choti anthu akanamupha. Ena anathamanga naye Mary Claire ku chipatala, anavulala kwambiri, anapita ku chipatala kuja mpaka panopo tikuzona kuti she is fighting for her life. Anapseratu nkhope iyi, diso limodzi silikuona linapsa, zosakhala bwino kumuwonongeratu. Nde nkhani ino inakhala yonena kuti akuti amene wamuthira acid ndi watuma munthu ndi Elvis Opia. Sono Elvis Opia ndi ndani? Wezoti Elvis Opia yo nde gulu la leaders akwaya yomwe amayimbamo Mary Claire uja. Anthu oti amayimbira limodzi, akhala kuyimbira limodzi kwa dzaka. Anthuso dzidzidzi kunena kuti Elvis mpameneno anayamba kusakasa kuti Elvis ali kuti. Koma Elvis anali atapita dera lina pa nthawi imeneyoyo. Nde apolisi anakhala kumaganiza kuti okay, munthu iti ngapange bwanji kuti abwereko tisamusonyeze msangasanga Elvis yo kunena kuti tikumpanga suspect, tipange ngati sitikudziwa china chilichonse. Nde anamupangira trap. Brother wake wa Mary Claire anamuimbira phone Elvis uja ngati kuti nangasi kwaya anthu akwaya imodzi kunena kuti iyi kwachitikatu ngozi kuno, Mary Claire wathiridwa acid, thamanga bwera uzamuone anthu onse ali kutiko, ali kumeneko, anthu akwaya onse ali kumeneko, iwe wekha ndi amene kulibe. Ndipo funa kusaonesa kukhala wolakwa, Elvis ananyamuka kubwerera kupita kutiko kuti akachite pretend ngati kuti iwo sizikuwakhudza mpamene Elvis watani wagwidwa ndi apolisi kumeneko. Ndeno nkhani yawo tiyambeno pachiyambi. Pofufuza chodabwisa nchoti anthu akwaya imodzi ampingo limodzi akhala kugwira ntchito limodzi mukwaya choncho chapangika ndi chani kuti afike pothirana acid. Elvis Opio ati amagwira ntchito ngati ku intelligence ya ku Kenyako komanso amayimba kwaya yotchuka ngati imeneyoyo. Anakumana ndi mwana wa abusa mchechi momwemo, mwana wa abusa ayo kukhala ndani, kukhala Mary Claire. Koma Elvis ndokwatira, ali ndi banja lake ndi ana awiri. Ata anapezeka kuti Elvis anayamba chibwezi ndi Mary Claire mukwaya momwemo mchechi muja. Chibwezi ndithu choti chakhala zaka 8. Akupanga chibwezi choncho mpaka na mphekesera ikunena kuti mkazi wake wa Elvis anachita find out kunena kuti Elvis apanga chibwezi ndi mwana wa abusa Mary Claire. Koma ata Mary Claire wa challenge kwambiri mpaka kumamuuza mkazi wa Elvis kuti ungozolowera kuti tilipo awiri. Eti zinthu zake ati ndi mmene zimakhalira. Ende ati mu nthawi yonseyo Elvis ndalama zake zina zimapita kwa Mary Claire, amampasa chilichonse chomwe amasowa plus amamulipirira skulu. Ata anamulipirira skulu mpaka na university uko akumatani akumayankha akazaka Elvis za mwano nkumakhala kupezeka kuti patha zaka 8 ali pa chibwezi. Mary Claire wapezeka kuti wamaliza skulu, anapanga graduate chani. Ndi mmene wapanga graduate akuti Mary Claire anapita kukathetsa chibwezi. Nde Elvis ati zinampweteka kwambiri, akuti ndikuwawidwa mtima, heartbreak, kunena kuti after kumulipirira skulu zaka zonsezi chani. Ndipo wawidwa nkufuna kumulanga mpamene wapita kukapanga haya ndani, kukapanga haya Lucas uja kumpatsa acid kunena kuti ukamuthire ndani Mary Claire kuti amuvulaze amuwononge. Mpamene basi Lucas anatenga acid kupita kukamuthira.
zomwe apolisi apeza pofufuza nangasafuna evidence yonena kuti uyuyu ndizikumukhudza Elvis Opioi. Apeza kuti pa nthawi yomwe anthu amapita naye ku chipatala Mary Claire, Elvis uja anali chakomweko, sanali kutali. Pamene anthu amampanga wheelini ali pa wheelchair kulowera naye uku, Elvis uja anachita kudutsa pena kudzakhala ngati kudzabwera pafupi ngati kuti kudzamuyang'ana, koma nanga si Mary Claire uja analatu wavulala amaso akupsa sikutinso amaona, koma zachitaoneka pa CCTV kuti anali chapompo. Olupadera pamene panapezeka kuti anamuthira asidipo anali chapafupi pompo, kuoneka ngati kuti amayembekezera kuonerera kuti achite make sure zachitikadi. Olupa chipatalapo akuoneka ngati kuti amakaona kuti wapsyadi, nkukaona kuti wapsya bwanji. Nde imene ndi evidence yayikulu kwambiri kwa polisi unena kuti iye amapezeka kumalo amene wowo bwanji chinampangisa kuti akakhale pamene popo pamene iye wavulala, komanso komwe akulowera naye ndi chani. Kenako next thing kupeza kuti wathawa ali dera lina. Nde imene ndi evidence yamphamvu against Elvis. Pamene azibusa anoyamba kuyankhula aumukwaya amuchotsa mukwaya, azibusa ena akunena kuti tsono mukunchosa mukwaya kwa zaka 8 zonsezo amapanga chibwezicho simumadziwa, mumaonerera zinthu ngati zimenezozo edi kuti azibusa ena akukenya komweko kuti ayankhulapo kunena kuti palibepo cholongosoka chomwe chachitika pamene popo. Komanso anthu ambiri ali ndi mafunso kunena mosamamulipira school fees zaka zonsezo. Abambo aja abusawo ulama yake samadziwa kuti kuoneka ngati kuti anthu amaonerera makhalidwe achabe nkumayang'ana kumbali, koma pamene zayipa mpamene ino alesa akubwera kuti mwakuti koma nkhani yomwe apangika nditiyo ndi imeneyoyo. Zomvetsa chisoni kuti akazi ake Elvis yo, think about it, kuti munthu wamayi ali pakhomo pake ali ndi ana, amuna ake akupanga zachisembwere uko, kenako mkaziyo chibwezicho chithese chibwezi, iwo nkusweka mtima mpaka nakupanga chiwembu. Mapita akakhala prison, iye uchakhala ndi ana azivutika just because of my choices oyipa ukauka. Zomvetsa chisoni kunena kuti mtsikana wavulala choncho asidi sukutiso adzakhala bwinobwino. Yes, akoza kuzachira koma adzakhala scarred for life. Imene ndi nkhani yomwe yagundika kutiko ku Kenya zoopsa kwambiri zikomo kwambiri. When they were having an affair for 8 years, you mean that singing group didn't know? The singing group didn't know? Young girls chasing after people's husbands. Married men running around with young girls right in church. And no one speaks about it. The minute you speak about it, they will say this, like I saw on social media, it's just because us we have not been caught. So we shouldn't speak because us we have not been caught. Ours is coming. You're wrong! Am I speaking of something that I'm only seeing or what? Am I speaking of something that I'm the only one who sees? But we are here showing up to worship God, fellowship together. But you and I know too well, anytime we want to talk about the kingdom, you will tell us, iyo sasa ni unnecessary alarm. Well, again, let me mention whatever is going on social media, the latest news. I've gotten to read people's comments and opinions about it. Again, I repeat, I don't know what happened because I've not investigated. But there seems to be a class of people that are siding with the girl. And there's another class of people that are siding with the what? The man. I just saw a letter released by the singing group where the man sings that has suspended that man. And they're calling that redemptive.